Sakantikon iangni gitalgipa video-na. Da·o saksan workout ka·na tarienga. Mande, da·alde salba ka·sina simenga. Ichiko niatna man·gen Simsang. Ia skangde India map dakachim, da·ode a·bim dakjaha. Ian Simsang ong·a. View-rangko nina gita man·gen. San kate nigenok. Nina video-ko baita minit man·a. Hai nina da·alde. Da·ode anga ia dolong ge·sa gipano sokna am·taiaha. Ia chin field ong·a dolongko bate. Iamande ia chi jokbaenggipako Nongalchi ine minga. Da·o mesokaten. Da·o nikangna gita man·gen na·song. Sal ka·sina manderang i·bama i·bakujama. Saksan ong·omongba kate aigenok. Jebong china. Iakon Nongalchi minga. Dakemande ia a·biahakon Koilakti ming. Uio chila rakpe ga·sua. Inde. Ia chikoba niangbo. Ian da·sio mesokatgipa. Ian India map dakgipa. Be·aha da·ode. Be·eming bang·e dakjaha. Ia Nongalchi. Manden ema i·baksokjama katnagipa ripengrangara. Da·alde anga saksa i·bae, angmo re·baronggipa dongja. Dakemande field-ona i·bama i·baksokjama. Sija. Ia sokoso na·segenok nikatja nonide saksakoba. Mangan skang barahama. Skang baraha ong·ode kate. An·tangtangni katmanjok. Kate mani tatengaha. Uchi katkuenga. Saksa katbagipa. U saksa katangenga. U saksa donga. Katna songchurang. Da·o anga neng·takeming creatine-ko ringna gita tariengaha. Iminde da·ode anga re·angpilengaha. Attamaiaha da·alde. Kataba bang·e katja dakeminde attame roskara exercise-rangko ka·eming dakeminde. Ian view-de apsanaia. Iakon mesoka gita dakaia na·songnaba dakeminde. Da·o chinga sakbri ong·a, sakbri angpilengaha. Da·si re·baode anga saksanchimo. Dakeminde da·o angni video-de bon·aiaha, sakantikon mitela, bye bye.